بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, sslam Rebbi fell-awen. Wagi d dders raqem 31 من دروس شرح متن ابن عاشر رحمه الله. Newweḍ-d ay atmaten ɣer lbeyt raqem 189. Di dders-nni iɛeddan, mi d-newweḍ ɣer zakat nneqdayn, ddheb d lfeṭṭa. Ad ken-id-smektiɣ, Limam Ibn Ɛacir, ad fell-as yeɛfu yerḥem, yenna-d ilaq nniṣab n nneqdayn, ma d ddheb 20 dinaren, ma d lfeṭṭa 200 dirhem. Akka i d-yenna. U nniɣ-awen-d ay atmaten belli ansi i t-id-yewwi si ssunna n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Axaṭer Lquran Lkarim, imi ɣ-d-yehder f zzakat, zzakat furiḍet, melmi i tt-id-ifreḍ Rebbi subḥanu? Deg useggas wis sin min lhijrati nnabawiya. Yeɛni, subḥan Allah, tagi d lḥikma n Rebbi subḥanu, أنه آيات التشريع تأخرت لحكمة أرادها الله إلى العهد المدني، المرحلة المدنية. شو المعنى n wawal? القرآن المكي، Leqran i d-inezlen qbel lhijra nnabawiya. Wagi ulac deg-s ttecriɛat, la deg-s ttewǧihat, la deg-s masail l-iman. Matalan, layat i d-ihedṛen belli Rebbi yiwen, ci ṭabiɛi, d tigi d timezwura. Xaṭer lɣaci, kul yiwen anwa i iɛebbed. Wa iɛebbed iẓra, wa iɛebbed, kul acu iɛebbed. Allat walɛuzza wa Qubel wa Hubel. Yeɛreq-asen ubrid, lidalik, layat timezwura ad ttwellihent imdanen ɣer Rebbi yiwen. فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. Masail l-iman usant-d di Lqur'an lmekki. Matalan, lfadail, ummahat lfadail, les valeurs, ttrebga, diɣ rradail, nebder rradail di Lqur'an lmekki, ila axiri. Walakin baɛd lhijra nnabawiya, mi ihujer Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam si Mekka ɣer Lmadina, bdant ad ttnezzilent ayat ttecriɛ, les lois, s lluɣa n tura, leqwanen, les lois, lqawanin. Xlaṣ, lɣaci dayen umnen s Rebbi, umnen s terkizin n liman u kada. Zzakat fell-as d tarkizt tis tlata di ccreɛ. Lislam, lḥadit Ibn Ɛumar yenna-d deg-s Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yebna lislam f xemsa terkizin. بني الإسلام على خمس. لا إله إلا الله محمد رسول الله d tamezwarut, taẓallit, mbeɛd leɛcur, zzakat. Wis rebɛa d Remḍan, wis xemsa d lḥiǧ. Zzakat d tarkizt tis tlata, mi tt-id-ifreḍ Rebbi, mačči di qabel lhijra di Mekka, mačči deg wussan imezwura, mačči deg useggas amezwaru, almi d aseggas wis sin baɛd lhijra i tt-id-ifreḍ Rebbi subḥanahu ɛezza wa jall. Nemsefham? Yallah. Walakin nenna-d, d asmekti, yebder-itt-id Rebbi 30 merra di Leqran. 30 merra i d-yebder leɛcur, zzakat. Tmanya iberdan di Mekka, mačči ɛla sabil lferḍ. La. 22 merra yebder-itt-id Rebbi di Lmadina, yeɛni baɛd lhijra. Akka, u 27 merra bliqtiran, akken i ddukulent. في قوله تعالى مثلا في سورة البقرة الآية 110: أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Akken i ddukulent. Zzakat, leɛcur, akk d tẓallit akken i ddukulent. Walakin lmenheǧ n ccreɛ yenna-d ayen yessenfeɛ bnadem lerẓaq, ad ten-izekki. U nenna-d ma yella izekka-ten, d netta i irebḥen. Rebbi ad s-d-yefk aṭas. ad s-issuter cwiṭ, cwiṭ kan. Netta yefka-yas lerzaq d aṭas, ad s-iḍleb kan cwiṭ. Tagi d ṭṭariqa, ama di ddheb, ama di lfeṭṭa, ama di ɛuruḍ ttijara, am akka d-necreḥ ass-agi, ama d izgaren, ama d lmal, ama d ileɣman. Subḥan Allah, yettak-d aṭas, netta yessutur seg-neɣ cwiṭ kan umi neqqar lḥeqq n Ṛebbi. Nemsefham? Yallah. Ddheb d lfeṭṭa, nɛedda-d fell-as. Nenna-d ddheb, akken d-yenna Ibn Ɛacir, ad yaḍu Ṛebbi fell-as, yenna-d 20 dinaren. L'équivalent n wass-a, amek, tecfam? Acḥal? 85 gram, ɣaramen. Ma d lfeṭṭa, acḥal i d-yenna? 200 dirhem. Ayɣer d-yenna Ibn Ɛacir 200 dirhem? Axaṭer akka i d-yusa lḥadit. Nefka-d dders-nni iɛeddan, laḥadit i d-yenna Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, irwa-tent-id Limam Malik, ad irḍu Ṛebbi fell-as, fi muwaṭṭa'ihi. Akka? Ṣafi, d awal i d-yenna Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, i d-issaweḍ Limam Malik, i d-yenna Ibn Ɛacir. Ifka-d, yeɛni, yenna-d dinar u dirhem. Walakin tura nesɛa l'équivalent. Ma d-nniḍ 20 dinar ddheb, l'équivalent ma yuɛadiluhu ass-agi, s lmizan n wass-a, 85 gram n ddheb. Ma yella d dirhem, d dirhem, naɛam, 200 dirhem di lfeṭṭa, l'équivalent-is ass-agi, 595 gram min lfiḍḍa. Wacḥal i ilaq ad issufeɣ? Ad issufeɣ rubuɛ lɛucur. Rubuɛ lɛucur, yeɛni 2.5%. Ma yella d adrim-nneɣ nekkni aseggas-a, 58 melyun u 500 u 250 dinar, yeɛni 25000. U 250 dinar, yeɛni u 25000. Win isɛan lqima-agi, yezzi-d fell-as useggas neɣ akter, lqima-agi neɣ akter, ma yezzi-d fell-as useggas, ilaq ad issufeɣ 2.5%. La d-yiwen matalan, ma yesɛa 400 melyun santim, yeɛni 4 millions de dinars, yezzi-d fell-asent useggas, acḥal ara yessufeɣ? Ad yessufeɣ 10 imelyunen, 100 000 dinars. D tigad-agi, 4 millions de dinars fois 2,5 divisé par 100, teffeɣ, yeɛni 10 imelyan santim, neɣ 100000 dinar. Wali kan, iǧǧa-yak Ṛebbi 390 melyun, zeddiget, ṛṛezq-ik zeddig, d leḥlal, ṣafi, win yenna-d kalimat zzakat tesɛa maɛani, min maɛani zzakat, meɛna n tezdeg, ad yizdig ṛṛezq-ik, maɛac ur d-ikecmen wayen ur lhi wara, ad yizdig, yesɛa lmeɛna wayeḍ, meɛna n nnama, yeɛni ad ittnerni ṛṛezq, ad yizdig, u ad innerni. Yallah. Tura ass-agi ad nkemmel. Lbeyt 189, مع الدرس رقم 31, lbeyt 189 di lmetn, acu d-inna? والعرض ذو التجر ودين من أدار قيمتها كالعين، كالعين، يعني أحالنا إلى العين، معنى الذهب والفضة، ثم ذو احتكار. D acu lmeɛna-is? Ad ihedder dagi f ɛuruḍ ttijara. Ɛuruḍ ttijara, amek ara izekki bnadem ttajer, ttajer yesɛa ttjara. Amek ara tt-izekki? Kul yiwen d acu l'activité-ines, nacaṭ. Yiwen ay yezzenzu lqecc, yiwen ay yezzenzu pièces détachées, yeɛni lqiṭaɛ lɣiyar, wayeḍ ad yezzenzu électroménager, atat-agi lmenzili, kul yiwen acu yeznuzu. Amek ara yexdem? Tamezwarut, ilaq ad ixdem, ad iqeyyem sselɛa-ines. Ad ixdem lǧerd. Lǧerd n sselɛa-ines. Lbiḍaɛa-ines. Ilaq ad ixdem l'inventaire. Ad iẓer d acu yesɛa di tḥanut. Neɣ di supermarché, neɣ ayen. Ilaq ad iẓer acu yesɛa. Walḥemdulillah, mačči meṭlub s usantim, xaṭer tagi d Ṛebbi i tt-yeẓran. Akken yebɣu yella ttajer yeḥrec, yesɛa les ordinateurs, yesɛa leḥsab, yesɛa la comptabilité, yezmer toujours ad yili هامش الخطأ. U d هامش الخطأ وارد. Tettuḍ tapyast, tettuḍ, ممكن. لذلك النبي عليه الصلاة والسلام yenna-yaɣ-id: رفع عن أمتي الخطأ. Win iɣelḍen, Ṛebbi yettsemmiḥ. والنسيان, ma yettu, وما استكرهوا عليه، ورفع الإثم يقتضي رفع الحكم. Ur yettwaḥasab ara. Ṛebbi d Lɣafur d Ṛṛaḥim. Mi tiḥerci d lḥila, ala. Ilaq ara bnadem ad yexdem lḥila, neɣ ad yexdem tiḥerci. Nemsefham. Ṣafi, awel ḥaǧa ara yeḥseb, sselɛa. Matalan, sselɛa-is deg-s 600 melyun. Acfu-yas i 600 melyun. Ambeɛd, ad nwali l'arbaḥ, wagi d ras lmal, nwali l'arbaḥ. Yesɛa-ten ima di texzant-is, neɣ di lbanka, neɣ anda ten-yesɛa. Ad irnu, ad yejmeɛ yakk l'arbaḥ i yesɛa. Matalan, 200 melyun, ha-t-an yiweḍ 800 melyun. Ad nernu الديون المرجوة. Xaṭer ttajer yessen les clients-ines. Yesɛa sin leṣnaf, ma mačči akter. Illa yiwen ṣṣenf les clients ttxelliṣen. Qal flan, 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 flan. D les clients, teqḍam fell-as, ad tettxelliṣem à jour. Matalan, kunwi yakk 100 melyun. Ad s-nini ṣafi, tessaweḍ 800 melyun, rnu-yas 100 melyun. Xaṭer tiga 900 melyun. Ayɣer? Xaṭer tigad-agi n tittraǧu, الديون المرجوة ad kecment. Ad kecment. Iha tittalas i wiyaḍ à peu près. Llan wiyaḍ à peu près. Wa yettalas-as 4 snin, wa 5 snin, wa 10 snin. Ur xellṣen ara. Ṣafi, win anda tklasiḍ winna? Ad tklasiḍ مع الديون غير المرجوة. Ur teẓriḍ ma k-ixelleṣ qabel, neɣ beɛd 10 snin, neɣ ur k-yettxelliṣ ara akk. Ṣafi, ugaden ur ten-nḥetteb ara. Matalan, dihin tesɛiḍ 300 melyun d wigad n à peu près, ad s-nsemmi akka, belli ur meḍmunit ara, yeɛni. Ṣafi, acḥal i nessaweḍ? 900 melyun. Ima yella netta yesɛa un projet n uxxam, neɣ ur ẓriɣ ara amek, neɣ yettwalas, ilaq netta ad ixelleṣ الديون الحالة. Xaṭer d aɣemmim netta. Llan wigad i s-ittalasen, ilaq ad ten-ixelleṣ deg useggas-agi, neɣ deg ussan-agi. Matalan, ilaq ad ixelleṣ 200 melyun, yettwalas. Ṣafi, ad s-nini 900 naqes 200 melyun. Ṣafi, acḥal i d-yeggran? 700. Ad s-nini 700 melyun-agi, d tigi ara tɛecreḍ. 700 melyun مضروبة في 2.5، الناتج مقسوم على 100، 2,5%. Wagi ربع العشر. Neɣ 700 melyun مقسومة على 40، divisé par 40. Ad d-iffeɣ résultat kif kif, النتيجة هي هي. Mi yexdem akka, lḥemdulillah, ha-t-an izekka, iɛeccer, iṣfa. Llant kra n tfaṣil ad d-iniɣ mbeɛd, mačči tura. Seg-sent matalan ayen yeɛnan الأصول الثابتة. Tagad-agi, nehḍer fell-as tura باختصار, mbeɛd fkiɣ ttafaṣil. الأصول الثابتة, keččini tesɛiḍ supermarché, lebni-ines وكذا إلى آخره, s 10 imelyaren. Duru ur ttzekkiḍ ara fell-as. Duru wala. Anɛam ih. 700 melyun, ad tɛecreḍ. Ma yella d 10 imelyaren, duru ulac. Qul kan ccariɛa amek ḥninet. Rnu, wagi d ssekna, isem-is lebni-nni kan, supermarché, annect-ilat, neɣ centre commercial, annect-ilat, s 10 imelyaren. Duru ulac. Ikamyunen i tesɛiḍ, tesɛiḍ ikamyunen tteffɣen kecmen. Ikamyunen yakk, matalan, 3 imelyaren, zéro duru, ur tettxelliṣ ara walu. Xaṭer wigad-agi ad tessexdameḍ. Tesɛiḍ les ordinateurs, tesɛiḍ akk timacinin, tesɛiḍ. les étagères, wigad-agi yakk, 0 dinar. Qqel kan ar ccariɛa, amek i k-tḥemmel, amek i tḥemmel, Allah ibarek. Yakk nna imdanen, ad k-teqqar xdem kan. Wigad-agi tsemmeḥ-ak, duru ur tettxelliṣeḍ ara. Walakin ma d lxir-nni, d lerẓaq-nni, sselɛa-nni, la marchandise, tinna ad tt-txellṣeḍ. Ad nehder tura mi mbeɛd ɣef muqawalat, les entreprises ukada, wagi mi nekfa dders ad nefteḥ yiwen lmajal. Ṭayeb, wagi yakk yenna-t-id Ibn Ɛacir. Walakin am akken teẓram s ṭṭariqa-ines, ṭṭariqa-ines muxtazala, muxtasara. Yefka-yaɣ-d la crème, yefka-yaɣ-d xulaṣa, di lbaytayn-agi, lbayt 189 akked lbayt 190. Yenna-yak: زكى لقبض ثمن أو دين عينا بشرط الحول للأصلين. Meɛnetha, bac ad ɣ-d-yini, madam dihin yenna-d: قيمتها كالعين. Lmeɛna-is mačči mi d-kecmen 100 melyun ad txellṣeḍ, ad tessufɣeḍ zzakat. Xaṭi! Kečč d ttajer, ruḥ ad k-iɛin Rebbi. Xdem, xdem, alamma d-izzi useggas. D ayen mi d-yenna: بشرط الحول، بشرط الحول للأصلين. Meɛna ilaq ad izzi fell-as useggas. Izmer au cours de l'année ad k-id-kecmen 20 melyar. Ur tzekka ara walu. Walu. Xaṭer mazal neẓra. Eǧǧ ar d-izzi useggas. D acu nenna-d aseggas-ik? بالسنة الهجرية. Wa yeṭṭef aggur n Muḥerram, wa yeṭṭef aggur n Du Lqiɛda, wa yeṭṭef aggur n Du Lḥiǧǧa, wa d Caɛban, wa d Remḍan, wa d Cewwal. Cudd leɛcur-inek ɣer lachur lhijriya, mačči ɣer lachur lmiladiya. U daɣ lmas'ala-agi ad tt-nesqerdec mbeɛd di lmunaqaca neɣ di lḥiwar. Nemsefham? Yalla. Asmi yekfa akka, فعروض التجارة وكذا, yuɣal di lbeyt 91, la ɣ-d-ittmeslay f acu? La ɣ-d-ittmeslay f zakat الأنعام, ama d الإبل, ama, yeɛni, ileɣman, izgaren, lmal. Ɛla kulli ḥal, Ibn Ɛacir, lukan dagi n Tizi Wezzu, ad ɣ-d-ihder f lmal, d imezwura neɣ izgaren. Walakin izwar ad ɣ-d-ihder f ileɣman. Maɛlic, ad nehder akken i d-yenna. D acu d-yenna? Yenna-d di lbeyt 191: في كل خمسة جمال جذعة. Alamma tessawḍeḍ xemsa ileɣman, ma tesɛiḍ rebɛa, xaṭi, ur tzekkiḍ ara. Alamma tesɛiḍ xemsa ileɣman, mačči ad tɛecreḍ alɣem. Xaṭi, ṣafi, ma tessufɣeḍ yiwen, iqqim-ak-d yiwen, qqimen-d rebɛa. Xaṭi, inna-k ad tefkeḍ tixsi. Tigad-agi ad tent-nesqerdec mbeɛd. Ḥikma, Rebbi ad d-yefk aṭas, ad k-yini efk-d kan cwiṭ. Xaṭer lukan tessineḍ win yesɛan xemsa ileɣman, ad tefkeḍ alɣem, balak ad k-yini, amek akka? La, la, ad tefkeḍ kan, qis tixsi, ǧadaɛ. D acu-tt ǧadaɛ-agi? Tin yesɛan aseggas, d aya. Tin yesɛan aseggas di leɛmer-is. من غنم, akka i d-yenna, بنت المخاض مقنعة. I ma yella tesɛiḍ tesɛa, tessufɣeḍ kan yiwet. Alamma tessawḍeḍ 10, 10 ileɣman, ad tessufɣeḍ kan snat n lmal, yeɛni snat n lmal. Lbeyt 192, mbeɛd ad d-fkeɣ yiwen synthèse. Yenna-d: في 25 وابنة اللبون. Yeɛni ma tessawḍeḍ 25, dinna تزكى الجمال من جنسها. Alamma tessawḍeḍ 25 ara tzekkiḍ من جنس الجمال. Ma tessawḍeḍ 24 tura, acḥal swan ileɣman ɛla fikra? Nekk steqsaɣ di ṣṣeḥra, mi bɣiɣ ad ẓreɣ la mise à jour, ma yella wi d-isteqsan mbeɛd yumkin. Yeɛni, wi yesɛan ssuma à peu près. Matalan, leɣma acḥal yeswa d, acḥal? 4 melyunen? Aɛṭik ṣṣaḥa. Lǧawab ṣaḥiḥ. Aqal min usbuɛ-agi steqsaɣ, yenna-yak lmuɛeddel 20, 21 melyun i ulɣem. Allah ibarek. Ṣafi, ma tesɛiḍ 50 ileɣman, acḥal i tesɛiḍ? Ṣafi, 100 melyun. 100 melyun. Alamma tessawḍeḍ 25 ileɣman, 25 melyun, ma yella nxeddem kan 20 melyun, ṣafi, acḥal 25 ileɣman? Ṣafi, 500 melyun. 500 melyun. Dinna bac ad tessufɣeḍ, yenna-d almi d, wali, في 25 وابنة اللبون، في 6 مع 30 تكون. Yeɛni, melmi tessawḍeḍ 36, ad tessufɣeḍ bint labun. Ayɣer semman bint labun? Meɛna tesɛa ɛamayen tekcem deg wis tlata. Tesɛa ɛamayen tekcem deg wis tlata. Labun meɛna صار لها لبن، xaṭer ولد لها غيرها. وبعدين البيت 193، بعد ad necreḥ, yenna-d 46 حقة، 46 حقة كفت. Yenna-k alamma tessawḍeḍ si 46 alamma d 60 ileɣman, ad tessufɣeḍ kan ḥiqqa. D acu-tt ḥiqqa-agi? Tin yesɛan 3 iseggasen, tekcem deg wis rebɛa. Yeɛni meqqret, tekcem deg wis rebɛa. جذعة 61 وفت. Yeɛni ma tessawḍeḍ 61, din ad tessufɣeḍ حقتان. حقتان، الحقتان اللتان دخلتا في السنة الرابعة. Llant ttafaṣil, tura ad ssiɣ amek ad ken-d-fkeɣ بعض المعلومات النظرية، يعني الملخصة للأحكام، وبعدين nuɣal ɣer الأبيات i d-yenna Ibn Ɛacir bac ad yeshel, bac ad tent-nefhem. Ccɣel akken uṭablu. Yalla, ha yessemḥem, ad nezwir kan deg ileɣman akkagi akken d-yusa di ttertib i d-yusan di Ibn Ɛacir. Ad nexdem ccɣel aṭablu. Ccɣel aṭablu, المقدار، يعني المقدار التي تجب فيه الزكاة، وبعدين الزكاة المخرجة، akked nnwaɛ-ines, وبعدين السن، السن. Si 5 alamma 9 ad tessufɣeḍ شاة, yiwet n tixsi. Si 10 alamma d 14 ileɣman ad tessufɣeḍ شاتان, snat n lmal. Si 15 alamma d 19 ad tessufɣeḍ tlata n lmal. Si 20 alamma d 24 ileɣman ad tessufɣeḍ rebɛa. Tin yesɛan, yeɛni, aseggas, ad tekcem deg useggas wis sin. Mi tessawḍeḍ 25 alamma d 35, atan dagi Ibn Ɛacir yenna-k 36. Netta yebder-aɣ-d العدد الذي يتغير فيه الحكم. Acḥal? Walakin dagi deg uṭablu-agi umi teslam, yenna-d si 25 alamma d 35. Alamma tessawḍeḍ 25, dagi تكون الزكاة من جنس الجمال. Qbel isala. 25 alamma d 35, ad tessufɣeḍ أنثى الجمل، بنت مخاض، يعني التي أوفت سنة، tesɛa aseggas, u tekcem deg useggas wis sin, di leɛmer-is yeɛni, ودخلت في السنة الثانية. Teẓram kwi tura di leɛyudat, lecyax ma ɣ-d-cerḥen, lɛid, ma yella d amaɛiz, acḥal i ilaq ad yesɛu? I ma yella d ufrik neɣ d axerfi? 6 cchur. فيه تفصيل، معليش. Ad s-neǧǧ kan di tagi, معليش. Ad nuɣal ɣur-s mbeɛd, di lmunaqaca, إن شاء الله. Si 25 alamma 35, ad tessufɣeḍ أنثى الجمل، وهي التي أنثى، yeɛni neqqar talɣemt, akka, tin i yessawḍen aseggas, tekcem deg useggas wis sin. Si 36 alamma d 45, أنثى جمل، ولكن بنت لبون. Dagi, umi qqaren بنت لبون، التي أوفت سنتين، yeɛni tessaweḍ ɛamayen, Tɛedda di ɛamayen, tekcem deg wis tlata. Si 36 ma d 45. Lḥukm huwa huwa. Yeɛni tesɛa 36 neɣ 44, lḥukm huwa huwa. Walakin la marge. Yeɛni amek yessewseɛ Ṛebbi f lmumnin, f lɣaci, di lerzaq. Ṛebbi yettak-d mebla cceḥḥa. Mbeɛd, si 46 alma d 60, alma d 60, dagi yesɛa ḥiqqa, yeɛni التي أوفت, am akka d-nenna tura, 3 sanawat, u tekcem deg useggas wis rebɛa. Yeɛni si 46 alamma d 60. Si 61 alamma d 75 ileɣman ad isuffeɣ jadaɛa. Yeɛni التي أوفت 4 سنوات, walakin tekcem deg useggas wis xemsa. Meqqert yeɛni. Llan lɛulama d-yennan سميت كذلك لأن إذا بلغت هذا العمر neɣ هذا الحد سقطت بعض أسنانها, ad d-ɣlin kra n wuglan isuka. Lmuhim meqqert. Yeɛni d tin ad d-yefken aksum aṭas. Tin ma yella tesɛa si 76 alamma d 90. Dagi بنتا لبون, snat. Yeɛni sɛant سنتين, kecment i السنة الثالثة. Si 76 alamma d 90. Ileɣman, Allah ibarek. 91 alamma d 120. Win yesɛan si 91 ileɣman alamma d 120, ad isuffeɣ حقتان. Nenna-d حقتان, tin yesɛan 3 sanawat tekcem deg useggas wis rebɛa. Si 121 alamma d 129 ileɣman. Allah ibarek. Mačči d cwiṭ, lxir Rebbi, ma ca Allah. Dagi ad tsuffeɣ إما حقتان neɣ ثلاث بنات لبون. Yeɛni, qqaren-ak dagi llan lɛulama d-yennan, wara ixtiren d ssaɛi. Yeɛni lǧabin, win ay akkenni ara yawin zzakat, netta ara yextiren. D netta ara yextiren, ad iwali d acu i yenfɛen akter i lfuqara, igellilen, imeɣban. Meɛnta ccreɛ Rebbi ur yettu ara ameɣbun. Jamais yettu ameɣbun. Lerzaq ifka-ten-id Rebbi, ameɣbun. U Rebbi subḥanu به رحيم، بل وبجميع الناس رحيم. رحيم بجميع الناس, Rebbi ifka-d aṭas, isuter-d cwiṭ, wakka llan lɣaci ad ten-id-yehdu Rebbi, yehdu-yaɣ, xaṭi, d imecḥaḥen, llan wiyaḍ ur nettɛeccir ara, ama d adrim, ama d ddheb, ama d lfeṭṭa, ama d izgaren, ama d lmal, ama d ileɣman, walu, ma izekkic, walakin nndama ad d-tas mbeɛd. Llant ttfaṣil, mbeɛd, ma yella yesɛa 130, ma yella yesɛa 140, ma yella yesɛa 150, aṭas n ttfaṣil i yellan. Lmuhim, ṭṭariqa d yiwet. Meɛna Rebbi subḥanu issixfif. تقريبا المعادلة في كل 40 من الإبل yesɛa بنت لبون، وفي كل 50 yesɛa حقة، وهكذا. Wagi ma yella izad عدد الإبل أكثر من 130 ileɣman. Tura nuɣal ar zakat lɣanam. Win yesɛan si 40 alma d 120, yeɛni qbel akk 40 ulac leɛcer. Subḥan Allah, ad tesɛuḍ lmal, 38 lmal taqeḍɛit. Taqeḍɛit, la zakat. Rebbi isemmeḥ-ak alamma tessawḍeḍ 40. Si 40 alamma d 120 n lmal, ad tessufɣeḍ faqaṭ acḥal? Tixsi. شاة واحدة. Tin yesɛan aseggas u tekcem deg useggas wis sin. Si 20 alamma d 120. Si 40 alamma d 120, yiwet n tixsi yesɛan aseggas u tekcem deg useggas wis sin. Subḥan Allah. Si 121 alamma d 200. U daɣ lmal daɣ ẓrem ssuma-is, Allah ibarek. Si 121 alamma d 200 tesɛam شاتان جذعتان. Yeɛni tin yesɛan, sɛant aseggas u kecment deg useggas wis sin. Alamma d 200. Xir Rebbi, ma ca Allah. Win yesɛan si 201, 201, alamma 399. Allah ibarek, acḥal ay yessuffeɣ? Tlata kan, tlata faqaṭ. Rebbi ak-yefk 399, k-iqqar efk-d kan tlata i wigad-nni igellilen, imeɣban, D aya kan. Win isɛan si 400 alamma d 499, a lxir a rrbeḥ, ccreɛ ak-iqqar ssufeɣ-d kan rebɛa. D aya. Sɛu nniya, ssufeɣ-d rebɛa, Rebbi ad ibarek, u ad issebɛed lebla, a lxir a rrbeḥ. Mbeɛd, matalan win isɛan 500, ad issufeɣ kan xemsa. Akka. I ma yesɛa 600, ad yuɣal mbeɛd kul 100. Ma yesɛa 600, ad issufeɣ setta. Ma yesɛa 700, ad issufeɣ sebɛa. Wa hakada. Yesɛa 800 n lmal, ad issufeɣ tmanya. Tmanya kan. Ma ca Allah. Yeɛni 404 baci, ad ten-terfed. Kečč ayen i k-d-ifka, yefka-k 800, anda n-terreḍ 800-agi? Allah ibarek, walakin keččini ma tessufɣeḍ leɛcur, 404 baci, wa d-iggri umkan. Ma ca, بارك الله فيك. Yeɛni tabaṭusa ɣur-neɣ snat. Allah ibarek. Tura ma nruḥ zakat lbaqar. Ad nruḥ tura s izgaren. Nisab lbaqar, yeɛni, ula d lǧamus, ha? Lǧamus, wigad yesɛan lǧamus. Nekkni dagi ur nesɛi ara lǧamus. Zakat lbaqar u lǧamus, nisab, si 30 alma d 39, ad issufeɣ ɛiǧel. Acu d lɛiǧel? Aɛejmi amecṭuḥ. Yesɛan ɛamayen, ikcem deg wis tlata. Akka, mazal yettabaɛ yemma-s, d ayen mi s-semman ɛiǧel, mazal yettabaɛ yemma-s. Yesɛa ɛamayen, ikcem deg wis tlata. Ma yella si 40 alma d 59, musinna, yeɛni tin ikcem deg useggas wis rebɛa. Timsal-agi merra, ihḍer-d fell-asent Ibn Ɛacir, ad fell-as yeɛfu yerḥem, bac ad aɣ-d-yini annu timsal-agi di ccreɛ i d-usant, kul yiwen ilaq ad iɛeccer ɛla ḥsab lmizan-agi. Tura ma yella yebɣa, qbel ad yaweḍ nniṣab, axaṭer tikwal n lɣaci, ad k-inin kkin ulamek, Rebbi yefka-yi-d 25 n yezgaren, neɣ 27, ad zekkiɣ. Ini-as mačči d zzakat, d ṣṣadaqat-ak. Xaṭer zzakat am tẓallit. Yiwen ur yezmir ara ad iẓẓal ṭṭhur f 10 n ṣṣbeḥ. Mačči tinna d nnafila, d ḍḍuḥa. Ur yezmir ara ad iẓẓal lefjer f 12 n yiḍ. Tinna d taẓallit n lleyl, qiyam lleyl, ṣalatu lleyl. Tesɛa lajer-is, tesɛa, walakin hiya laysat ṣalat lfajr. Ilaq ad ikcem lweqt-is. Ccerṭ-ines, ilaq ad ikcem lweqt. Rebbi yenna-d: "إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا." Ula d zzakat, kif kif. Tesɛiḍ 25 n yezgaren, neɣ 28, 29, لا زكاة عليك. Alamma tessawḍeḍ 30. Ma tefkiḍ qbel, tusemma d ṣṣadaqa, mačči d zzakat. Am akken d-nenna f yidrimen, yiwen ma yesɛa 50 melyun, izzi-d fell-asent useggas, ur yesɛi ara zzakat. Ilaq ad yesɛu 58 melyun u 500 u 250 idinaren. Wa d-izzi fell-asent useggas. Kadalika timsal nniḍen akk, ama d ddheb, ama d lfeṭṭa, ama d ɛuruḍ ttijara, ama d ileɣman, ama d izgaren, ama d lmal, ilaq ad yaweḍ nniṣab, wa d-izzi useggas, u daɣ dagi ḥikma nniḍen. Deg useggas, tesnefɛeḍ keččini s ileɣman-agi, neɣ ala? Win yesɛan, isem-is tileɣmatin, yeswa ayefki-nsent, yerfed fell-asen, Allah ibarek, wasilat naql, yessenfeɛ yes-sent, win yesɛan tifunasin, neɣ tistan, kif kif, win yesɛan lmal, meɛna deg useggas kamel, ssenfeɛ, sfaydi, ad ɣ-tzenzeḍ akka ɛin Rebbi, walakin mi d-yaweḍ waggur-nni-inek, tesɛiḍ, ilaq ad tessufɣeḍ leɛcur-inek. Rebbi yettak-d aṭas, issutur-d cwiṭ, siwa amdan i itebɛen abrid n Rebbi d Nnbi, ad irbeḥ ddunit, u ad irbeḥ laxert, u ad s-ibarek Rebbi di lerzaq-is. Tagi d zzakat, d weltma-s n tẓallit, yefka-yas Ṛebbi azal d ameqqran, wama akken i d-nenna, الزكاة عبادة مالية، عبادة اجتماعية، اقتصادية، حتى نفسية، lianna ad tdawi ulawen n medden, ad tzenzel ṛṛeḥma deg wulawen, gar, yeɛni, igellilen akked imerkantiyen, wigad umi yefka Ṛebbi lerzaq. Ma d win ur nesɛi ara lanṣib-agi umi teslam, akked tigad ad d-necreḥ ɣer zdat, ncallah, winna لا زكاة عليه. Izmer yiwen ad iɛic yakk ddunit-is kamel, jamais yexdem zzakat. Wa ad ikcem lǧennet, Ṛebbi ur t-yettḥasab ara. Neɣ ala, ixeddem kan, ixeddem larkan n baṭel. لا إله إلا الله محمد رسول الله, bla ma ixelleṣ fell-as. Taẓallit kif kif, Remḍan kif kif, ma yella d zzakat akked lḥiǧ, ma ur yezmir ara, ur yesɛi ara, ur t-ittḥasab ara Ṛebbi. Anda yella udrim, ad k-iqqar tazmert, tazmert, ssɛaya, dinna, ma yella yiwen ur ixdim ara, ad t-iḥaseb Ṛebbi, xaṭer d win i t-id-ireẓqen, Ṛebbi d ṛṛezzaq. D ayen imi ɣ-d-yenna di surat Lmaɛariǧ, di laya 24, 25, والذين في أموالهم, wagi تفضل من الله, xaṭer المال مال الله. Walakin Ṛebbi ad iqqar cci-nwen. Netta f lḥaqiqa akken qqaren ifellaḥen, iqqar cci n Ṛebbi ad yuɣal i Ṛebbi. Neɣ ala? Ulac wi yemmuten yewwi yid-s lerzaq. Win yemmuten yewwi lekfen, tuṣra, yewwi lxedma-s. D aya. Walakin lerzaq ttruḥun seg wa ɣer wa, alamma uɣalen ar bab-is ameqqran, d Ṛebbi subḥanu, d netta i d-yennan di Lqur'an Lkarim, yenna-d: ولله ميراث السماوات والأرض. Surat Lḥadid, laya 19. Ǧǧiɣ-awen lehna, ar timlilit, sslam Ṛebbi fell-awen.